Bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopanoli. Bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani nonse tiyamike Mulungu, bwelani tsopanoli. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 19 February 2025, muvi wa chiponyeponye, kuipa kwa kusalankhula ndi gondi. Tikuwerenga Mariko chapter number 7, verse number 30, 31. Mawu otsogolera akunena kuti Yesu achiritsa munthu wa gonthi ndi osalankhula, wogontha ndi osalankhula. Kanchichewa chomveka, wagontha tipatanthauzira. Verse number 31: Ndipo anatulukanso mayiko a Turo, nadzera pakati pa Sidoni kufika ku nyanja ya Galileya, ndi kupyola pakati pa mayiko a ku Dekapoli. 32 Ndipo anadza naye kwa iye munthu wogontha ndi wachibwibwi, ndipo anampempha iye kuti ayike dzanja pa iye. Ndipo anampatula pa khamu la anthu payekha, nalonga zala zace m'makutu mwace, nalavula malovu, nakhudza lilime lace, nagadamira kumwamba, nautsa moyo, nanena naye, "Efara," ndiko tatseguka. Ndipo makutu ace anatseguka, ndi chomangira lilime lace chinamasulidwa, ndipo analankhula chilunjikire. Ndipo anawalamulira kuti asauze munthu aliyense, koma monga momwe iye anawalamulitsa, momwemonso makamaka analalikira kopambana. 37 malizira. Ndipo anadabwa kwakukulu, nanena, "Wachita iye zonse bwino, angakhale ogontha awamvetsa, ndi osalankhula awalankhulitsa." Atate, mdzina la Yesu Khristu, tikukulemekezani komanso kukupatsani ulemu chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilinso pamaso panu, tiphunzitseni, tichenjezeni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kuipa kapena zotsatira zakusaona. Dzulo tinamona Batumeyu, mwana wa Tumeyu, wakhungu koma woganiza bwino, wakhungu opanda manyazi nkumanena kuti, "No, na lero lokha sindikulola kuti mpaka na Yesu aduse achoke mu Yeriko andisiyebe osaona." Anafuula naitana pa dzina la Yesu and khungu lake linatha. Ndiye tinaonanso ife abale amene adatenganso wakhungu wawo nkudza naye kwa Yesu kuti ankhudze. Ndiye kuti Yesu adamgwira nkuchoka naye pakati pa mudzi nkunka naye kumbali. Ndiye Yesu akuti adalavulanso malovu m'maso mwake, nasanjika manja nkumpempherera ndikumfunsa, "Kodi ukuona?" Nanena kuti, "Inde." Atadakweza maso ake mmwamba nayesa kupenya, akuti, "Ndiona anthu ngati mitengo." Ndiye Yesu anena kuti, "Ah, ah, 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 uyu sanachire." Adawonjezabe kumpempherera. Kenako adati, "Zonse ndikuziona bwino." Ndetso tinatsindika kudziko kuno kuli anthu ena amene amapenya anzawo ngati mitengo nkusaona. Maso akapanda kuona, umaona anzako ngati mitengo. Ndeti manena kuti akadansiya choncho zedi, anzache akadakhapa, akadagwiritsa ntchito kuti akamangire nyumba, akadagwiritsa ntchito kuti apeze nkhuni. Malo motema mitengo yeniyeniyo, ndikuti anzache akadakhala nkhuni. Haleluya! Comment ina ya dota manena kuti akuaona ngati mitengo ya matabwayi. Haleluya! Malaina, mlombwa nde kukadakhala kudula nakopsa kuti ndikapangire chitseko. Amen. Ngochuluka, ngochuluka oaona akazawo ngati mtengo. Ngochuluka, ngochuluka kumuona mamuna ngati mtengo, kusaona. Ngochuluka, ngochuluka kwaona nsache pa group ngati mitengo. Ngochuluka musoeka kuchira. Maso anu atseguke, muchiritsidwe. Believer, sinimadabwa ine akhungu, akhungu, akhungu dzambiri achedwa, ambiri achedwa, ambiri avulala, ambiri, ambiri adyeredwa. Why? Kusaona, kusaona. Maso akafa, umakhoza kudya zosanena kudya. Maso akafa, umakhoza kuponda posanena kuponda. Maso akafa, umakhoza kuhaga chosanena kuhaga. Sinimadabwa anthu auhaga na njoka. Akadadziwa nansuzi, sakadakwatidwa ndi mamuna ameneyi, chifukwa chakuti maso ache ngakhungu, akumaona ngati ni mamuna wabwino, koma chimfiri cha mamuna. Azimayi angati akulira pano, ankabwera ngati ngelo ra pa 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 pa, ati, "Eh, eh, ndikufunsiridwa ndi mamuna opemphera," koma chili chigawenga. Ndili ndi maumboni ni nkhaniyi. Ananga ena, madota ena, misozi ili m'maso, dzimabanja zidawonongeka. Chidabwera mu dzina la mtumiki. Ukangofa maso akuzimu, umadzahagana ndi chinjoka. Vuto lakusaona, vuto lakusaona. Azibambo akulira, akulira, "Mzimayi uyu ndisadamukwatire uyu, mene nkachita kulirira ndi pemphero mtchalichi, akamayimba kwaya, akamapemphera uyu, banthu onse kumaliza mtchalichi, ekhali mkatibe mpaka nanthu Wina nkumati, "Ndapeza." Pasoeka maso auzimu, pakusoeka maso auzimu. Khungu ya maso auzimu ikadzadza, umadzakwatirana ndi njoka, umadzahagana ndi njoka, umantsontsonana ndi njoka. Njoka, njoka, njoka. Atati atitsegule maso, chifukwa kudziko kuno kwadzadza osaona. Amayimba kwaya koma ngosaona, amalalikira koma ngosaona, amapita kuchalichi koma ngosaona. Zotsatira zake, ambiri avulala. Kuli ngozi, miyendo yachoka. Kuli ngozi, kuli ngozi, ena agwambuna. Kuli ngozi chifukwa chakusaona. Ambuye atithandize. Lero tikunena kuti pali vuto. Awatu ndi matenda, believer. Tikukamba sabata ino, pali vuto lakusalankhula komanso gondi, kusamva, kusamva. Believer, tikamanena kuti kusamva ndi matenda, matenda yawa amayenderana ndi kusalankhula. Mundivomereza, 90 chakuti percent, munthu amene samalankhula amakhalanso gonthi. Mundimva, believer? Maso anga awa ndaona ine, munthu sakumva, lilimenso lamangika. Muli bwanji adokotala, anesi? Muli bwanji? Kodi dzimalumikizana bwanji, anzathu za chipatala? Ndekuti mundifufudzira mawa ndidzafotokoze dzimalumikizana bwanji lilime kusalankhula ndi kusamva, chifukwa ine ndaona ambiri, munthu amene samamva, kulankhulanso kukumvuta, kukumvuta, amakhala wachisi chibwibwi chija choti ba, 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 bambo ndati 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 ndabwera. Amene uja better, believer, amene uja better, amamvako, koma pali chibwibwi choti sungamve mawu ake, amakhala lilime lamangika, lilime lakoleka, sangathe kunena. And amene ujayo samamvanso ndipo amayendera ma sign. Believer, munthu osalankhula uyuyu amene uja, amene uja amakhalanso kuti khutu latseka. Chimene chimamanga lilime chimadzamanganso khutu, chimene chidamanga khutu chimadzamanganso lilime. Baibulo ikunena kuti adabwera naye mbale, patient uyu wamatenda uyu osalankhula, gonthi, pamaso pa Ambuye, nanena kuti mbaleyi uyuyu kulankhula kulephereka, mbaleyi kumva dzukanika, mbaleyi ali ndi vuto. Ambuye Yesu akuti adamtenga nkunchosaso pakati pa, adamchosa pakati pa gulu, kulavulaso malovu. Atadatenga zala kuzilowesa nkhutu, kulowesa zala nkhutu. Haleluya, haleluya! Ndikungadamisa, believer, kungadamisa, alavulatu malovu, kungadamisa ndikunthandisa. Kenako Ambuye Yesu, Ambuye Yesu adamasula. Adamangidwa lilime, adamangidwanso khutu. Believer, ndimafuna ndinene, awa ndi matenda akulu kwambiri. Kureku ngati ngozi zimachitika zambiri munsewumu, gonthi, gonthi, believer, ikhoza udala kulira kwekwe kwekwe, koma ngati khutu njotseka, khutu njotseka, mudzangomva kuti pha. Ati chinzimayi chagundidwa mgalimoto, mwana agundidwa mthuthumula, sinkhani ina, kutseka kwa khutu. Udala imalira sadamve gonthi, utayimalira sadamve gonthi. Idzidzi zikuchitika ku dziko, magonthi ambiri, agonthi ambiri amachita ngozi, amachita ngozi. Wina khoza kunena, "Amayi, amayi, tabwerani kuno, amayi, thawani, thawani." Kuteku sidzikulowa olo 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 olo. Andidalitsa ine abalewa, adamtengera m'bale wawo gonthi, adamtengera m'bale wawo osalankhula, adamtengera m'bale wawo patient. Tiye pa Yesu, tiye, tiye kwa Yesu. Ndiye kuti ankavutika naye koopsa. Inu amene muli ndi m'bale wanu matendawa ali nawo, zedi mukuvutika koopsa, chifukwa simungalankhule atakulezani nkhongo, simungalankhule ngati akulezani nkhongo, akuoneka nsana, and simungalankhule ngati angogona kapena ngukhala pa mpando kumbuyo kwake, sizingamveke. Musweka kuti muyang'ane naye face to face, mwina muchite kunkhudza, kenako nkuyamba ma sign. Ngati si choncho, ndiye kuti simumvana, olo mutachita kuyitana bwanji, nansuzi, nansuzi, olo mutakhala naye kutseru kwa patseru pa mpando wanu, iye uja samamva, ayi, ndi amazunza. Gonthi, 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 oimba kwaya, gonthi, gonthi, kwadzadza magonthi, gonthi pa group, gonthi. Gonthi ali mchalichi, gonthi ovala uniform bwinobwino, koma gonthi chosamva, chosamva. Ena adanena kuti chosamva adachiphikira mmasamba. Mavuto ena tikukumana nawo agonthi, mavuto ena, ngozi zinazi, gonthi, gonthi, kusamva. Onena adalipo, koma kusamva, gonthi. Achema, musabange chonchi, chimamunachi tikuchidziwa, ichi chidzakusiyani malere. Gonthi lero akusiyirani mimba ili phwi, gonthi. Olangiza adalipo, blaza, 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 musakopeke ndi kupaka milomo, pempherani, koma gonthi, gonthi. Sichicha chinkazi chingogonedwa, gonthi, chifukwa chosamva. Ngozi zambiri zachitika m'mabanja, ngozi zambiri zachitika pana Mulungu, ngozi zambiri zachitika kumpingo. Makutu kutsekeka pakusoweka zala za Yesu mkhutu mukaye kwa kugadamisa moyo kuti udzimva ena kamanena, udzimva, udzimva. Padzadza, padzadza azimayi achigwirizano, koma gonthi. Padzadza, padzadza, padzadza akulu ampingo, koma gonthi. Sikugontha kokhanso, koma dzomangika lilime, sidzimalankhulaso dzomveka, dzimagonthi. Akakomana ndi mzimayi wa mpingo, kunena kwake ndithu komangika lilime, sichimalankhula bwinonso, chigonthi. Nthawi zonse kunena zolaula, chomangika lilime, chigonthinso. Nthawi zonse, nthawi zonse kumangika lilime, kumangofunsa akazi aene, chigonthi. Nthawi zonse, nthawi zonse kumangobalisa anthu pa gulupu chifukwa cha chibwibwi chache, komanso chigonthi. Dzadzadza zokhumudwitsa anzawo pa gulupu chifukwa cha malankhulidwe opotoloka achibwibwi, chigonthi. Ndikunena ndi anga andivomereza, abusa, kusamva. Masaini adandipasa, masaini adandipasa, masaini adandipasa ena, kundichenjeza adandichenjeza, kundilangiza adandilangiza, koma makutu anga adatsekeka, makutu adatsekeka, makutu adavuta. Gonthi kuzunza mu mpingo, gonthi, gonthi kuzunza pakwaya, gonthi. Mulangiza, chonde, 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 tidzibwera kuno nthawi yakuti, koma gonthi amabwera nzachacha akuweruka, ena kuweruka, gonthi akubwera kumene. Adzadza magonthi ambiri mchalichi. Tidziyamba service 8:30, ikamakwana 11:30 itaweruka, koma gonthi amabwera 11 koloko, kukhala nawo 30 minutes. Gonthi, gonthi. Tili nzochitika pamalo pano, tisonkhe pang'ono pang'ono kuti tigule simenti, tipange floor, aliyense awiri agule thumba, koma gonthi, ndikukamba za gonthi, satenga nawo mbali. Gonthi ndi amajomberatu miyezi 3 yonse program, adzabwera church itamangidwa floor. Gonthi, gonthi pa gulupu, gonthi. Mudzangomona zinga tapanga left, koma ali pompo, koma ali gonthi, akuthawa zochitika za pa gulupu. Padzadza gonthi ambiri pa gulupu, magonthi ambiri, osamva ambiri, mota kusoweka dzala za Yesu mmakutu mwawo, ndikulavula malovu, ndikugadamisa moyo, kenako kumasula chimene chamanga lilime ndi khuru. Mzimayi wanji osamva? Mzimayi wanji osamva zaena? Mzimayi wanji osalangizika? Mzimayi wanji osatha kunena? Mzimayi wanji ononga zinthu pamalo? Mzimayi wanji ongogwedeza gwedeza chachibwibwichi chachi sichikunenalo chachibwibwi, chikusoweka chala cha Yesu mkamwa, malovu a Yesu kugadamisa kuti umasulike lilime lako? Sinimadabwa ine, sinimadabwa ine kunena kukuvuta, kulankhula kukuvuta, ena kamanena ine ndiudabwa we akusoweka mamasulidwe alilime, mamasulidwe alilime. Kwadzadza chibwibwi, ba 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 ba. Sindikusinjirira, koma mumvese bwino message. Ndikukamba matenda awawa akuuzimu, kuuzimu kwa wina. Ba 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 ba. Mufuna mnenenji? Mufuna mnenenji? Mzanga wachibwibwi, sumanena zabwino, ndi wachibwibwi kwambiri, lilime lako limangononga, ndi wachibwibwi kwambiri, wachibwibwi kwambiri, wachibwibwi. Ambuye akukomere mtima, umasulidwe lilime. Kumwamba akukomere mtima, lilime lako imasulidwe fo. Ukakhalabe choncho sidziyenda, sidzilongosoka. Ambuye akukomere mtima, kukhudza, kuchiritsa. Haleluya! Andisangalatsa Ambuye Yesu. Pa vesi namba 30, 33 akuna kuti anamupatula pa khamu la anthu, adachita kumpatula pa khamu la anthu, namwika paderadera, nalonga zala makutu mwa gonthi, kulowesa zala makutu mwa gonthi, lavula malovu, nakhudza lilime lace la gonthi. Adakhudza lilime kuti adachita kumgadamisa kumwamba, kumtembenuza mutu kuyang'anisa kumwamba, nautsa moyo, nanena naye, "Efata." Angati amene akusweka kuti mugadamisidwe, mugadamisidwe, muyang'ane kumwamba? Believer, ikhoza khalanso topic imene kugadamisa maso ndi kamwali kumwamba, kuteko mavuto enawa diso lako simayang'ana kumwambayi, mavuto enawa kamwa lako sigadamisira kuyang'ana kumwambayi. Ndikukamba ndi ambiri achibwibwi ndosalankhula, mulomo ugadamisidwe uyang'ana kumwamba. Yesu atalavula malovu ndikukhudza lilime. Ehe, ehe, zala kulowesa mmakutu mukwa. Mudzakhalabe gonthi mpaka naliti? Mudzakhalabe osamva mpaka naliti? Mudzakhalabe osokoneza mpaka naliti? Mudzakhala opasula mpaka naliti? Gonthi ndosalankhula, amaononga zinthu, amaononga zinthu. Kodi mukudziwa kumva nkofunikira? Khuru, khuru, khuru njofunikira. Chilimodzi tsiku lina Ambuye Yesu atagwidwa ali pansewu, ehe, amgwiratu kupita naye, Simoni Petro adayisolola lupanga ndikudula mmodzi mwa msilikali khutu, pa pansi pi. Adalira msilikali, msilikali samalira, adayilira khutu lake, "Mayo, ndafa!" Eh, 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 eh. Magazi alifa, khutu yagwa. Ambuye Yesu atagwidwa adauza, "Tayimanikayi, ndimchiritse uyu." Kuteko amene mwandimangene ndine ochiritsa makutu, wobwezeresa makutu. Adamuona msilikali akulira, magazi m'manja mwace monse, khutu jeli pansi kunumphanumpha. Petro adula, Petro adula. Ndi nkhaniso inafuna kuifukula amene Petro adula. Anakhumudwa, chidampweteka. Petro akufuna atetezere Yesu, adadula khutu chapa, khutu pansi ngati pacha kumangovinavina kuma believer. Oloka chidula chala mwadzidzidzi chimavinavina kuja kayo, magazi achakutuluka, dzanja la msilikali manja magazi alifa. Yesu adati, "Ah, ah, ah, no, no, no." Adapita Ambuye Yesu katola khutu ichi, kuitola khutu ichi ndikuibwezeresa mmene idalili kale, kuibwezeresa khutu ndendendendendendende, osaonekanso kuti palowa mpeni. Sizija zoti atasokani nkumaoneka ulusi kuti mudzachosese ulusi. Aa, believer, khutu lagwa, Ambuye Yesu adangotola khutulo ndi ukayibwezeresa pomwe paja miya, popanda kusempheka. And wina kubwera sangazindikire kuti padali mpeni, kuyang'ana khutu iyi ndi iyi ndendende. Ena kubwera kumfunsa kuti anakudula khutu liti, amachita kunena yekha kuti side inaduka. Ndi anthu ena kuigwira, kuita kuigwedeza, kuita ngati mwina mwache igwedeze, mwina ingathenso kuzuka, kusomphokapo, kugwedeza kuona nga, kugwedeza kuona nga, kuona imene inabwezeresedwayo ndiye ikuoneka yolimba kwambiri komanso yokongola kuposa iyi sidadulidwe. Haleluya! Ambuye Yesu anadziwa kuti khutu ikakhala chonchi, pa tsiku la chiweruzo uyuyu adzanena, adzanama kuti makutu ndidalibe, Petro adandidula khutu, mpata womvetsa ndidalibe, ndinkangomva mphepo po po, akamalalikira sindinkamva. Ndi Ambuye Yesu, "Ah, ah, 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 pa day ya chiweruzo sadzasowa chowulungula, ndimbwezerese khutu kuti ena akamalalikira adzimva, asinthe, asinthe, kuti mulandu udzakhala wake osati wa Petulo wondula khutu." Aa, kufunikira kwa khutu! Buku la Chivumbulutso imanena kuti amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu anena ku mipingo. Makutu anu mumamva? Muli ndi khutu inu? Ndikukamba ndinu, muli ndi khutu? And khutulo njotseguka, imamva, kapena kusoweka zala za Mulungu zilowe mmakutu mwanu? Ndi angati ali ndi makutu koma dzongoima ngati dzokongolesera chabe, koma samvayi? Ndi angati ali ndi khutu koma ndi nkhutu kumve, samamva? Baibulo nakuti amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu wa Mulungu akunena kwa ana ake, chimene Mzimu wa Mulungu akunena ku mipingo. Amene ali ndi khutu, amene ali ndi khutu amve. Haleluya! Kuipa kwa kusamva, kuipa kwa ugondi. Amakhoza kukutukwana posamva, akhoza kukusinjirira, anthu kukuseka uli pompo, chimutu chache chingatasenza basi uli pompo, sungamve, sungamve. Kodi chabwereranji pano chimenechi? Tachiyang'anani chinzima ichi. Iwe sungamve, makutu ulibe, makutu ulibe. Haleluya! Kunenanso zolongosoka sunganene. Ndikunena ndi ena, ndinu achibwibwi chopsa kwambiri kuzimu kwanu, kupemphera dololo, chibwibwi mene mudatembenukira paja mpaka napano. Tapempherani, manyazi, manyazi. Chinzimayi cha mtundu wanji chosatha pemphero, chomangika lilime? Usoweka kugadamisa moyo, uyang'ane kumwamba, uyambe pompaja mpaka napano. Olo umboni ntchalichi dololo pompaja mpaka napano, olo kuma kutsegulako malemba nkuwerenga nkwathandiza anzako, olo pa Bible study kwathandiza anzako, olo kutumikira mwina message ija yamamawa kwambiri ku church kwanu ija ya 5 minutes kapena ya 10 minutes, kuyambira pompaja mpaka napano sudakhalepo kutsogolo and ngakhale kulankhula kumene kuwalimbikitsa ena amene adafoka pa iwe. Dololo, chomangika lilime, chachibwibwi mu mpingo, chotembenuka 1980 koma chachibwibwi, chotembenuka kalekale koma chilibe ngakhale kuyimba sichitha, chotembenuka kalekale kungokhala basi nthawi zonse pakamwa ngati ngosalankhula. Kwa chibwibwi uyuyu ufunike kugadamisa, uyang'ane kumwamba, khosi utembenuke, maso ako mwamba, kamwa mwamba, kuti uyambe kunena. Adzadza achibwibwi mu mpingo, ba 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 na na ta ta na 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 na, dzadzadza mu mpingo dzoteredzi, dzadzadza, dzadzadza pa gulupu dzoteredzi, mangokhala tondoviro, dzadzadza idzidzi. Tikufuna kuti lilime limasuke, lilime imasuke, lilime. Yambaniko nikulimbikitsa ena, yambaniko nikumwimbira Mulungu, yambaniko nikulemekeza Mulungu, yambaniko nikumulambira Jehova ndi lilime lanu ndi voice yanu, yambaniko nikumangirira, yambaniko nikuyanjanisa. Amayanjanisa ndi amene ali ndi lilime lokhoza kulankhula. Omangika lilime sayanjanisa. Omangika lilime amapasula mabanja. Omangika lilime amaononga zinthu. Omangika lilime ndi amene akusokoneza kudziko kuno. Tikupemphera kuti Mulungu amasule lilime lanu, anthu adzimvako voice yanu. Amandidalitsa mwana wanga wina ngodalirika. Anali pa zero, pano ngodalirika, lilime lake lidamasuka. Ndayamika chifukwa cha zimayi amene adzuka pakulalika mawu a Mulungu. Musamamvesere dzima protocol zachipembedzo, dziwanda kumangoima, aya mzimayi, iya mzimayi atani mzimayi? Mukumvetsera mzimu era muli pachilamulo? A mzimayi, mzimayi akhale chete, akhale chete mu mpingo. Ndi ku Korinto konko. Konko ndi ku Korinto. Mukati mzimayi akhale chete, ndi ku Korinto kudali mavuto awo ku Korintoko, zosakhudzana ndinu. Mukamati akhale chete, mipingo imene azimayi apasidwa mpata sili chimodzimodzi chifukwa cha chilamulo chanu mpaka na pano, chifukwa chemwadzadza chibwibwi ambiri komanso agonthi ambiri chifukwa cha malamulo anzimayi akhale chete. Ee, mzimu ngati adzutsa mzimayi, mukuti akhale chete, why? Ambuye atsegule makutu. Ngozi zikuchitika kusamva gondi, ngozi zikuchitika kusamva gondi. Wina kundivomereza, busa, gondi ndili ndi chimamuna, chinjoka cha mamuna. Gondi onena dalipo koma ugondi. Ndili ndi chimamuna cha nkhanza koma ugondi onena dalipo koma ugondi. Chandithawa kundisiya ndi mimba koma ugondi onena dalipo koma ugondi. Sukulu ndidayithawa koma ugondi onena dalipo koma ugondi. Mimba dandipasa kusekondale koma ugondi. Olangiza dalipo koma kusamva. Pakusweka zala za Yesu mmakutu kuti muchiritsidwe. Bwanji mawa mundilondola. Atate, mudzina la Yesu, dziko kuno kuli matenda ena ngosalankhula, ena ndikufa kwa makutu, ena ndikusaona. Mulungu, khudzani, chiritsani. Mumpingo mukachuluka osaona, chimpingo chafa. Mumpingo mukachuluka magonthi, chimpingo chafa. Mumpingo mukachuluka chibwibwi ndosalankhula, chimpingo chafa. Chigulupu chonse chadzadza ndi agonthi, chigulupu chonse kudzadza ndi achibwibwi osalankhula, chigulupu chonse kudzadza ndi osaona, osaona, akhungu okhaokha, and zotsatira zake sizikuyenda. Ambuye Yesu, chirisani mdzina la Yesu. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.